Shalom. Bapa pakon inang na maposo sonai age dakdanak sikolah minggu, ganup warga GKPS na hinaholongan ibagas Kristus Jesus Tuhanta. Borngin on, mangihutkon urutan tahun gerejawi, hita mamestahon peristiwa Kamis Putih. Ai ma salah sada rangkaian pesta Paskah, na bani halak Kristen, Paskah ai ma sada pesta banggal laho mardingat haluahon na niondoskon ni Naibata hubani dunia on, marhitei pangorbanan ni Anakni na sasada in, ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Domu halani bencana virus corona yang melanda dunia, termasuk negaranta Indonesia sondahan on, hita warga GKPS pe dihut prihatin bani kondisi on, janah dihut berpartisipasi untuk memutus rantai penyebaran virus on, marhitei na mangadongkon kebaktian-kebaktian i rumah tangganta bei. Halani ai, Bapa Inang, pansir hita ma uhur pakon hadirionta laho manjalo hata ni Tuhan in. Martonggo ma hita. O Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu bani parmudu-muduMu na tongtong iahapkon hanami bani goluh nami ronsi sadari on. Bani na tongkin nari on sihol hanami manjalohon hataMu, paruri Ham ma hanami haganupan, ase mangarusi hanami bani hataMu in, anjaha marulih bani rigapan partonduyon na niondoskon Ham marhitei hataMu, ase goluh nami on totap sadalan bani harosuh ni uhurMu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan, parsahapkon Ham ma hanami tongon. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Jesus. Teks ambilan banta bani partonggoan Kamis Putih, bani ari Kamis 9 April 2020 sadari on, ai ma na tarsurat bani 1 Korint bindu 11, ayat 23 das hubani 32, hubasahon ma teks ni hubanta. Ai na hujalo humbani Tuhan, ai do hupadas bani nasiam. Ia Tuhan Jesus, bani borngin sanggah hona partahian Ia, ibuat ma ruti, ihatahon ma tarima kasih, ipartopik, anjaha ihatahon ma: DagingKu do on, na mangkophop nasiam, bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan Bangku. Lanjar sonai do homa panginuman ai, dob salpu na mangan ai, nini: Ia panginuman on, padan na baru ma on ibagas darohKu, bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan Bangku, ganup hali iinum nasiam in. Ai ganup hali ipangan nasiam ruti na sonin, anjaha iinum nasiam humbani panginuman in, parmatei ni Tuhan in do iambilankon nasiam, ronsi roh Ia. Ase anggo adong na mangankon ruti in, anjaha na minum humbani panginuman ni Tuhan in, ibagas na so talup, parsalah do ia bani badan ampa daroh ni Tuhan in. Tapi ipareksa jolma in ma dirini, dob ai pe ase ipangan ruti in, anjaha iinum humbani panginuman in. Ai barang ise na mangankon anjaha na manginum in, uhum bani dirini do na pinangan anjaha na niinumni ijin, anggo seng itimbangi daging in. Halani in do ase buei na galek anjaha na boritan bani nasiam, anjaha hundong ma na dob modom. Tapi anggo iuhumi hita dirinta, seng siuhuman be hita. Tapi hita, na niuhuman ni Tuhan in, hona ajar do hita marhitei ai, ase ulang hona uhum hita rap pakon dunia on. Amen. Bapa inang hita haganupan na hinolongan ni Tuhan Jesus. Tarsonggot janah kecewa do apostel Paulus manangar barita pasal kuria Korintus na mangalami parbola-bolahan. Situasi parbola-bolahan na dob masa bani kuria in, taridah marhitei muncul ni kelompok-kelompok atau golongan-golongan na maronjolan hubani tokoh idola ni sidea. Adong ma ijai kelompok na mangklaim dirini susian ni Paulus, susian ni Kepas, susian ni si Apolos, ampa susian ni Kristus. Haganupan on terjadi halani tiap kelompok merasa dirini lebih hebat dan lebih benar dari kelompok yang lain. Keterpecahan na terjadi i tongah-tongah ni pargoluhan ni kuria in, seng pitah taridah marhitei perbedaan ajaran atap tokoh idola ni sidea tumang. Tapi Bapa Inang, taridah do homa ai bani pola kehidupan kaya miskin, janah tangkas tumang ma ai bani praktek perjamuan Tuhan atap perjamuan malam na ibahen sidea sanggah martumpu sidea laho mangankon parpadanan ni Tuhan in, atap na isobut hita horja banggal na pansing. Mangihutkon ajaran ni Paulus, mangankon parpadanan ni Tuhan Jesus bani perjamuan malam in, ai ma laho mardingat pangkophopon ni Tuhan Jesus, marhitei na riap mandaihon atap mangankon ruti pakon anggur, na gabe simbol daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, songon na tinonahkonni bani susianni, nini, "Dagingku do on, na mangkophop nasiam. Anjaha ia panginuman on, padan na baru ma on, ibagas darohku. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku." Bani hata na pondok, makna perjamuan kudus ai ma merayakan Kristus, na dob mangkophop hita halak na porsaya hu Bani. Perjamuan Tuhan adalah perjamuan persaudaraan. Ai ma partumpuan ni halak na porsaya na dob ipamonang, ihopkop, janah ipaluah Naibata ibagas Kristus. Semua orang yang hadir dalam perjamuan adalah orang-orang yang telah diselamatkan. Semua orang harus merayakan keselamatannya. Semua orang harus bersukacita bersama. Semua orang adalah setara dalam keselamatan surgawi ini. Bapa pakon Inang, hape na terjadi bani partumpuan ni halak Korint ai ma, sedo pertemuan ilahi, tapi pertemuan duniawi. Sedo jamuan persaudaraan, tapi jamuan pembeda-bedaan. Mase? Karena mereka bukan makan bersama, tapi makan suka-suka. Kritik ni apostel Paulus ijon, ai sanggah na mangan nasiam, mintor marsipangan panganonni bei do nasiam. Mereka makan sendiri-sendiri, marsipangan tugoni bei, marsipangan na boanni bei. Tontu anggo na bayak bana tene, enak janah mantin ma sipanganon pakon sinumanni. Bahkan dong do na sampai mabuk. Ai gabe pesta poya-poya do perjamuan ai bani sidea. Sebalikni, yang miskin akan tetap makan apa adanya. Seperti kalau ia makan di rumah, sidea pitah gabe panonton bani santapan malam orang kaya. Pitah ngilong-ngilong ma sidea, tapi seng hadaian bani sipanganon ni na bayak ai. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Nini Paulus bani kuria Korint ijia, "Seng hupuji nasiam. Dalam hal ini aku tidak memuji kalian." Seharusni perjamuan malam ai ma panorang mangambilankon parmatei ni Tuhan Jesus ronsi Ia roh. Hape na binahen ni sidea ai ma mangambilankon atap patugahkon habayakonni, sinadonganni, sipanganonni na lebih mewah, bahat janah mantin. Itu kekejian bagi Tuhan dan sesama. Seharusni perjamuan malam adalah perjamuan bersama dalam kerendahan hati, ibagas uhur na so talup janah siparsalah i lobei ni Tuhan in. Hape na binahen ni sidea ai ma roh marhasomankon gijang ni uhur, merasa benar dan hebat. Itu adalah kekejian bagi Tuhan, janah patut homa uhuman ni Naibata. Bapa Inang hita haganupan na hinargahon ni Kristus. Perenungan sekaligus refleksi na boi irimpun hita marhitei teksta on ai ma na parlobei. Ambilan on paingatkon banta paboa Jesus na dob mangkophop hita, manobus dosanta, marhitei na mandagei sitarononni das bani na matei iparsilangkon Ia. Daging pakon darohni ai ma bayaran mahal untuk menyelamatkan kita. Ia do ruti na hun surga, songon pangakuanni, "Ahu do ruti na manggoluh, na susur hun nagori atas. Barang ise na mangan ruti on, manggoluh do ia sadokah ni dokahni. Ia ruti sibereonkai bahen hagoluhan ni dunia on, in ma dagingku," nini Tuhan Jesus. Na paduahon, Bapa Inang, ambilan on paingatkon hita, bani na dihut hita bani horja banggal ni Naibata, ai ma horja banggal na pansing in, ai ma laho mangambilankon Tuhan Jesus, na dob manghophop hita, marhitei na mangankon ruti pakon anggur. Ase, ulang ihusagahkon hita dirinta, tapi manowod ma hita i lobei ni Naibata, mansopotkon dosa, janah marmalas ni uhur, halani ipadihut do hita bani perjamuan kasih ni Naibata ai. Patoluhon, bani na idongan kuria in, perjamuan makan bersama, atap marurup mangan pe ai goranni, ningon gabe perjamuan persaudaraan ma ai, setara dan sederajat sebagai orang-orang yang telah diselamatkan, bukan oleh karena sinadongan atap hagabeonta, tapi halani idop ni uhur ni Naibata tumang sola gratia. Ase ganup halak na roh, roh ibagas malas ni uhur, ibagas holong parsaninaon na humbani Tuhan Jesus. Na paopatkon, ambilan on ipaingatkon hita homa pasal hinaporlu ni kepedulian bagi sesama. Halak na dob siidopan, maningon ma homa mangidopi, berbagi kasih. Ulang sai lalap fokus bani diri sandiri, atap bani istilah na legan isobut egoisme, egosentrisme, pakon egofilia. Sebalikni, nini Paulus bani Pilipi 2 ayat 3b sampai 4, ibagas toroh ni uhur, hira nasiam ma hasoman nasiam, lobihan humbani nasiam sandiri. Ulang ma na porlu bani nasiam paruhurhon nasiam, tapi dihut ma na bani hasoman. Na parpudi sahali, Bapa pakon Inang, bani masa-masa pergumulan mandompakkon wabah COVID-19 on hita, bahat ma na mangahapkon dampak negatif hinorhonni terbatasnya ruang gerak, lingkup kerja, ampakon kegiatan sosial na legan. Mungkin adong na dob melemah kekuatan ekonomi rumah tanggani, halani terputusnya pekerjaan untuk mencari nafkah, tingkat stres yang semakin tinggi, hinorhonni ketidakmampuan mengolah kenyataan na idompakkon. Na borit, ketiadaan kerja pakon aktivitas na legan, atap maningon marhorja halani panggilan tugas songon hasomanta paramedis bani situasi genting sisonari on. Bani situasi sisonon ma gereja semakin diingatkan untuk membuka tangan bagi orang lain, mamardiateihon janah mangurupi halak na legan. Gereja dan warga GKPS maningon terbuka, jangan menyembunyikan diri dan jangan berdiam atau menutup diri. Mungkin tidak cukup hanya dengan ibadah live streaming, harus ditindaklanjuti dengan live action yang benar-benar mewujudnyatakan kasih persaudaraan dengan memberi pertolongan dan bantuan. Perhatianta warga GKPS, seng pitah hubani na terpapar virus corona tumang, tapi juga hubani sidea na mungkin homa domma terkapar hinorhonni gejolak sosial akibat bencana non alam COVID-19 on. Akhirni, holong na humbani Tuhan Jesus ma manrahut hasadaonta. Jesus, na dob pataridahkon idop pakon holong ni ateini, ai ma na gabe pemicu pakon pemacu banta laho membangun persaudaraan yang baik bani ganup gulmit ni pargoluhanta, sonai age i tongah-tongah ni kurianta. Selamat markamis putih, selamat mangkagoluhkon panghophopon ni Tuhan Jesus hubanta. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami ibagas Kristus Jesus, na dob manghophop hanami humbani dosa pakon hamatean. Pujion nami do Ham, halani holongMu in, iontang Ham do hanami bani pesta malas ni uhur, ai ma horja banggal na pansing in, na pinasirsirMu bani hanami jolma pardosa. Gabe maluah do hanami humbani kuasa ni hamatean, halani domma isasap Ham dosa nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei hataMu in, lambin ajari Ham ma hanami, ase tubuh uhur na sai ra sari, janah mangidopi hasoman nami na legan, ulang sai lalap mamparuhurhon aha na porlu bani diri nami sandiri tumang. Paluah Ham ma homa hanami bangsaMu on humbani bencana virus corona on, marhitei kuasaMu, paluah Ham ma hanami humbani haganup pangagou. mangajamkon kuasa ni holong ni atei-Mu. Hanami martonggo hu Bamu Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Amen.